Taas. Ganyan. Pitik. Kap, ikaw kap. Practice. Makalingin si Kap. Uy, kanat. Kinandatanin. Kanat sa motor. Okay na, ready na? Pag mabilis na yung parapampam, bilisan nyo din yung pitik nyo. Natin yung ko. Baba! Sada mapalay, sukati pa. Tapalangoy-langoy, sinikop ko. Sinidong ako din, benakudan. Pagkakarangin, sinidulmin. So amalidatu. Hana, prepare. Napiliwas ko din! Na, ikasok ang nag-asawa. Bahala mo diha. Sige ulit. Para!